Seninle buluşmadan önce bir sürü şey düşündüm böyle. Kelimeler, her şeyi dizdim böyle üst üste falan filan. Hepsini de unuttum. Kız bana öyle bakma, kaçırırım seni ha. Alışkınsın sen zaten. Bak ya. Anne, Kimle geldin sen buraya? Tolga'yla. Sen Kadir Bey'le flört mü ediyorsun? Evet, Kadir Bey'le flörtleşiyorum. Bravo. Tebrikler. Neyi tebrikler? Ne şov yapıyorsun? Defne derim. Kadir'in kız arkadaşı. Bez arkadaşım. Bir şey söyleyeceğim. Ben hallederim. Tamam. Bizim niye standart bir günümüz yok? Standartlara uymuyoruz. Muhtemel Aşk yeni bölümüyle Perşembe Show TV'de.